Koj peb hnub no cas kuv mus teb ntev no, mus paj ntawd ua dab tsi ne? Kuv mus kom wb mus pauv nyiaj, wb yuav mus noj qhob poob qhob piaj, pauv nyiaj yuav qhob noom os. Es ib phav dollar no mas pauv cov nyiaj me yuav tau. Ua, Paj, koj mus dab tsi na? Koj mus dab tsi? Laj laj nyob es taug kev si xwb. Nyob los nkees nkees, mus ua teb los nkees nkees. Txhob ua si, wb mus pauv nyiaj, koj daim nyiaj no es mus tsheb ne. Es mus pauv nyiaj qhov twg? No mas kuv yeej nqa rawv ho tsis nqa tiag tawv os. Mus pom tab laj ces pauv ntawm lawv cov tab laj xwb. Koj paub pauv rau mas. Txawj kawg mas. Txawj ces mus tiag. Cev rau lawv ces lawv yeej paub os. Lawv mam li ntxiv los. Cas Hais Paj nkawd mus dab tsi ne? Cas nws mus ob tug me nyuam nkauj ntxiag ntawd na. Nkaj, Paj neb mus dab tsi na? Mus puv hauv ua qhia mus puv na, mus puv paub. Mus puv tsis paub. Tsis paub los? Ib tug sib ntsib nws tsis paub li as. Nws tsis paub ces kuj yuav nws nrog wb mus thiab yog. Koj hais tsi na puv? Neb mus dab tsi na ha? Wb mus pauv nyiaj na ha. Nqa daim nyiaj ib phav dollar no mus pauv cov nyiaj me thiaj li siv na. Yog ntawd ntag. Tsis mog. Ces kuv kuj nrog neb mus thiab. Koj nrog wb mus seb koj puas muaj nyiaj xwb. Yog kuv tsis muaj ib daim mog, nej kuv twb mus kuv tus maum nab qa lawm os, kuv twb muaj ib daim os ces kuv nrog neb mus thiab yom. Yog koj muaj ces mus mas. Yog koj tsis muaj ces koj txhob mus. Kuv nrog neb mus thiab, neb pauv cas kuv thiaj paub pauv ntawd. Tab laj ntawd peb mus pauv nyiaj ntawd xwb. Koj mus nug nws puas pauv mog. Koj tus txawj lus nplog ntsis na. Koj nug ntag, koj tus txawj lus nplog me ntsis na. Txawj, los hais cas hais tau cas ua ntawd yom. Peb tuaj mus nram ntug ne. Me xiau, me xiau pauv nyiaj os. Nej pauv nyiaj dab tsi cov viv ncaus? Niam tais, peb pauv nyiaj dollar na. Nej pauv nyiaj no, nej pauv nyiaj dollar, nej pauv ib leeg tsawg pua na? Ib phav dollar yom. Kuv pauv 500. Nej cov nyiaj kuv saib. Ib phav kiag ne, twb tsis yog ib phav dollar ne. Lawv yeej hais tias ib phav dollar no hais tas ho. Daim 500 xwb, koj daim no pauv tsis laib os, daim no ces pauv tsis tau li os. Yeej tau tib daim no xwb os. Es tsis tau ntag. Tsis laib os, koj daim ko ho tus no 500 ne. Ob tug no daim mas pauv laib daim zoo ib yam koj daim ko ob daim, ib leeg ob daim xwb. Neb pauv? Puas pauv na? Pauv kiag, pauv kiag, pauv kiag. Twb tias ib phav dollar ces lawv ob daim no na. Ua, es yog li ntawd noj puas laib qhob noom daim no na? Koj noj laib thiab. Ib daim puas laib ob daim xwb. Es tseem tsis yog nyiaj dollar thiab. Ib phav kiag xwb tsis yog nyiaj dollar nej cov ko na. Cas neb ho laib cov nyiaj neb qhov twg los neb kuj pauv ne, lawv hais neb yog nyiaj dollar ntag. Tuaj lawv hais tsis tias nyiaj dollar mus yam paj yam. Ua, lawv ob daim hwb lam ua los. Niag poj miv qab ces khib luv peb ho. Tais koj tsis paub koj, lawv yeej hais tias yog ib phav dollar, lawv tsib daim no lauj. Cov ko yog ib phav nyiaj kiag xwb, cov niam laus lawv dag nej xwb. Mus paj, yog koj mus muab mus cem xwb yom. Dag nej xwb. Mus paj, es koj muab es twb yuav kuv tus mus nab qa mus noj tag, muab daim 500 rau kuv thiab, lawv tsis kam pauv es kuv laib os. Nab qa ib nrab kiag ces tsis 500 xwb mog. Twb tsis noj kuv niag ntiv tes no na, hais tsis yom, laib 500 dollar hais tsis laib 500. Laib ob daim. Ces peb tsis noj qhob noom li los. Pom nyiaj ces wb mus tsev yog Maiv Paj. Mus Vaj, neb tsis txhob hais lawv tsis kam pov kuv li kuv. Koj daim niag lawv yeej hais tias tsis laib no yog. Paj, pov lawv ob daim ces wb mus, kuv daim yeej pov tsis laib os. Mus Paj hais tias 500 500, muab daim nyiaj rau kuv pov tsis tau, kuv niam laib dab tsi cas. Yog paub tias pov tsis tau ntawd thiab cas na, kuj xav tias pov tau thiab no mog. Cas tsis khiav muag ne? Tsis paub ne. Nyiaj nws koj daim los? Tsis, hnub kuv muab tus maum nab qa es Maiv Paj tuaj yuav es no, Maiv Paj muab 500 rau kuv diam no, kuv xav tias ntshe 500 dollar na has coj mus no, niag pog Hmoob ntawd hais tias tsis laib. Nyiaj koj tsis paub thiab los? Es kuv niam tias 500 no ces kuv kuj nqa tuaj xwb tab sis kuv tsis paub tias xyov 500 dab tsi na, tsis paub tias 500 dollar xyov 500 dab tsi li, kuv paub tias 500 no xwb. Yog koj tsis pais kav liam wb twb laib yom. Tsis mus neb ho tuaj. Nkaj thiab niag Paj nkaus, hais tias txawj txawj hais no ntshe hais niag poj Hmoob tus nkag siab, niag poj Hmoob tias kuv daim pov tsis laib no. Ntshe niag Paj ntawd nqa daim nyiaj nyiaj tsis zoo tuaj kuv xwb os, thiaj pov tsis tau xwb os. Ob niag ntawd ho pov laib ob niag zoo yam kuv daim es kuv daim ho pov tsis tau. Es kuv daim ho pov tau, kuv daim ho pov tsis tau. Es yog ua cas na? Kav liam mas, cia kuv mas coj pov puag nram nroog thiab pov pov laib. Mus Paj, muaj qhov tsis ua nws nyiaj thiab, muaj qhov kuv kom wb los yog. Thiab ntawd mas nws paub kiag os. Nws paub kiag ces xyov nws yuav ua li cas rau wb li. Yog no nws mus npha dag wb no. Nws mus npha ntawd, nws dag wb xwb, 1000 dollar mas yuav tsum pov tau 10 daim os. Ob nyuag daim xwb tsis yog, wb rov qab mus hais rau nws. Ces mus xwb tiag. Lub tsheb ntawd na, yog muag mas yeej tau ntau na. Kom wb tsob txiv kab zaub zov ntev. Koj puas de tau laib na? Koj de laib los? Mob siab ua li tsob niag txiv kab zaub no na. Mob kuv cov plaub rub na le. Koj puas tau laib kuv tau laib ib lub xwb as. Koj niag nkaj ko, koj de tam no koj tau ib lub xwb. Tsis mas. Kuv tau ntau li ntau ib pheej tes na. Tsis muaj li ne. Cas thiaj tsis cem na. Lawv tsis pom xwb. Lub kuv, kuv lub liab liab ko. Kuv de tau ho, kuv noj lub liab no, koj noj lub liab ntsis na. Ntxim qab yom. Xiam qhov tsis muaj ntsev ntsw xwb. Ntau kawg, muaj kawg, noj siab siab nkaj. Cog zog yom. Tsov tom Paj mas nkaj, tuaj de kuv tsob txiv tsi los? Yog niam paub tias koj tso. Koj tsis pom lub tsev tiag kuv lub los? Tso na, yog kuv tsob kuv cog na. Txiv tsob xwb los ho yog. Kuv tsob kuv cog ho. Koj cog nws txi nws na yog. Tom neb os, twb laus tas neb tseem tub sab thiab. Yog koj cog los nws txi nws ho, nws yog koj ua txi cas lauj. Khiav mus, luag twb khuv xim luag twb tsis noj li na. Noj ob nyuag lub xwb ho, ob lub qaub koj tsob niag txiv no na. Ob los nws nyob nws na. Cas nyaum los twb tsis nws muab neeg de, de xwb ho yog. Kuv khuv xim luag tej twb tsis noj li, tuaj nyiag, tsis khiav mus txhob tuaj na, kuv paj nkaj ne. Ua cas nws maj tawm tuaj luaj ne. kawg yom, lam dag nws tias qaub yom. Mus tshaib plab kawg li ntag, tseem nyob nce toj li os. Qab kawg thiab mas nws txhob tuaj no. Muab de kom ntau zog yom. De kiag coj los muab tuav kiag ntsev kua txob peb nuam do kiag no mas qab tshaj plaws yom. Cas nws tseem tawm tuaj ne, nws pas qhov twg mas nyiag. Koj mam thav. Zaum ntawm no thiaj siab. Koj siab tau koj no zaum pem no xwb. Paj, cas wb lub neej hais tsis koj hais tsis na, tu sab tu sab xwb. Xav kuv tias cas wb tu sab tu sab na. Yog yus nqhis ne, pom kiag ces yus kuj nqhis thiab, ces thiaj nyiam no ne. Yog wb tub sab na. Koj xav cas no es tom ntej no mus wb puas tub sab ntxiv na? Twb loj loj laus tag no wb txhob tub koj yom. Xyov li, koj tub ces kuv nrog koj tub sab, koj tias tsis txhob tub sab lawm no ces koj txhob mus tub sab ces tsis nrog koj mus tub sab no xwb mog. Rau qhov tias wb tub sab los kuj yog thiab, wb tsis tub los kuj yog thiab. Yog rau qhov tias yus pom na, yus nqhis, yus nqhis nyuam qhuav mus de kiag ib lub kiag no los tab sis tias nws tub sab lawm, tab sis tias yus nyiag lawm no ces yus thiaj tau lub npe ntawd xwb os, tsis yog tub sab thiab os yom. Yus nqhis yus de noj xwb yom. Txawm yog leej twg pom los yeej de noj na yom. Thiab xub ncaim mus puv lub tsheb na, wb muab npuag rau Maum Npha los Maum Npha muab nyiaj dag tias 100 dollar ne, nyuam qhuav yog ib nyuag phav kij xwb na. Ces nyuam qhuav ntxim xwb yom. Twb tias wb mus tom Maum Npha ne, cas ho tsis mus. Twb tsaus ntuj, tag kis tso yom. Maum Npha puas nyob? Txhob maj hais os, rau qhov txias zog rau wb mam hais na. Hnub twg wb yuav mus ces mam tuaj yaum koj wb mam pais. Mus yuav tuaj hais kuv. Ua luag mus hais thiaj ntshai ua. Seb cas txawm dag luaj muab daim nyiaj ntawd ua xwb. Ua luag mus hais no thiaj ntshai ua na. Ces nyias mus nyias tsev. Twb txog nruab nrab kev no ces koj mus koj tsev kuv mus kuv tsev. Ntawd.